Usanga ari ababyeyi, oya. Ntabyo wizera rero? Oya, ese ababyeyi iwacu kandi ndagiye. Sawa. Ça, c'est quoi? Yomba. Ni huyu. Jasho ni huyu. Turasa udukopi. My God. Musaza wanje, basi nta n'umunsi n'umwe uzigira basi unyumviriza, basi uma n'umwanya unyumviriza, basi umpe nk'agaciro nka sister wawe. Aya majambo yose kubera ndagusavye kibereye. No. Kinara, ariko ndakigura ngaha mu nzu. Basi tuza kwanza umanze unyumvirize, kubera ko utabishaka kunahura basi. Ah, okay. Basi jya ufata nk'iki kuri wewe? My own sister. Ku buryo nukubwira. Wumvise? Ya, nagushaka kukubwira ikintu, basi ngo unyumvirize. Okay. Nk'impanuro. Sawa. Vuga ndakumva. Basi wankundira ugaheba itabi. Uti? Ndabizi ko udashaka kubyumva, bo turekane. Hari umunsi warimwe warigeze kumurana ku mukobwa. Hari umunsi warimwe ngaho urabona umukobwa aje kudodora hajya akumbaza. None ibyo bisigura? Uri we mudemu wanje. So, ibyo ushaka kumbwira, please. Kandi gakonesha umwanya aha ntari Sawa. usohoka. Sawa, ariko ashaka kubwira. Kimbwire, nta mwanya mfise, ikintu kimbwire. Okay. Mba ndakubwire mbe urazi yuko Ushaka amahera? Nyumviriza, grand frère. Yaba utari mushikanje wewe, buri munsi nababyuka ndamuha amakofi abiri yo mu gitondo, ku mwijoro nkaho nkakongera ayandi atatu. Nanje nkubise. Akaba atanu ku munsi. Sinoteka, ndakurahiye. Wamunkubita baza ngo ntihagire nkubita nkihorera. Umva ndakubwira, urazi yuko urya Shahiri barya. Ntunzanire imanza z'inkundo bande bya shenge, nakubwiye nawe ngo sinshaka kubimenya. Sinamukurondereye, sinzi naho byatanzwe nabibonye. Umviriza Rero kwanza. iby'inkundo byawe na Shahiri hiyo nyene je nidawa. Iby'inkundo bivuye he? Je ndiko nakubwira iby'inkundo ngaho. Buri munsi wose uba ukeneye kuzana ibintu by'ubukari, uravuga nk'urumogi wewe. Nk'ibyo uri kuriyumvira n'ibiki? Basi nyumviriza bazi. Ndagiye, turasubira. Nyumviriza. Ndagiye. Frère, nyumviriza ndakubwire, ni ibintu nkeneye kumenya kandi ubimenye woryoherwa. Vuga, vuga, aha. Urazi yuko Shahiri barya bamureze atari abavyeyi biwe? Uratanga isaku. Saku. Uratanga isaku, kandi aho rero ugiye kurundi rwego. Aho rero. Ushaka kwica agatwe wewe. Ndiko ndakubwiza ko ari ukuri. Imyaka yose, eh? Kuva akiri uruyoya n'amafoto barafise, mama we ariko aramuha. Ibyo nawe ibyo uriko uradedemba ubikuye hewe? Yamuhibere muri kumwe, yamuhibere muri kumwe. Wowe uzi Shahiri kundusha? Umuzi kundusha? Wamenye Shahiri kubera nde? Nziza ndakubwire rero, ndiko ndakubwiza ukuri, Shahiri barya bamureze si abavyeyi biwe, ubimenye, si abavyeyi biwe. Ushaka ubitohoze bien jewe. Uvuze ko Urashaka kwumvira ko uri zimwe Uvuze ko je ndi z'abakobwa. urumogi, sivyo? Ariko rero wowe urarunywa mw'icayi, je nkanywa nk'itabi, wowe urunywa nk'icayi. Urumva n'unyizeye. Ayo makuru wewe wayakuye he wewe ayo makuru? Umva ndakubwira. Uriko reka kunyizera, Shahiri ni hasa bavuze ari abantu baba babiri. Shahiri bamwize mu bitaro, bo bajya kumurera umwe, abajya abandi babyeyi bamubyaye basigarana ubundi babuze ari abana babiri. Ko ndashaka kunyizera, tubakuvuga ngo dufise urusaku, dufise urusaku, ndiko ndakubwiza ukuri. Okay, mugabo hari ikibazo utarishura. Ayo makuru wowe wayakuye he? Ntabwo ari mugenzi wanje. Uyu mugenzi wawe wa misi yose? None. Uyu? Ahubwo cumbaza we. Shane. Niwe yabikuye he, wowe uca ubimenya bien. Aha, wewe yabikuye? Kwa mukuru wiwe, mukuru wiwe uzi yuko ari we yareze uriya ngo Shaheri. Amari? Yeah. Ari ibintu biriko biraba. Shahiri ni hasi. Nibitaba. Umviriza rero, ushaka kuvyema canke sindavyemeye. Byemere rero. Tuzovyemera tumaze kubona amaso mu yandi iryo rindi hasi. Hama ndagucira agace. Ndagucira agace, ayo makuru uyagire akari mu nda y'ingoma kamenywa nande? Menyerako. N'uwayiganye. Urimire rikugume mu nda, umenye yuko irirenze umunwa biba rirenze impinga. Aya makuru. Yabike ribe ibanga, urimenye nawe izokumenyera. Hama twebwe nk'abana b'abahungu tuzomenya. Nariko ndumvira yuko wewe ko ari umugenzi wa Shayi wobimubwira, werega yo gutahura. Sivyo gupfa guharaduka, nzovyiyumvira. Vyiyumvira, mubwiza ukuri, amenye ko barya atari abavyeyi biwe. Namaze kunyoterwa, uramvugije cyane, namaze kunyoterwa itabi. Uba uzi Alawi uwo ari we, icyo ari cyo, papa wiwe n'ingwe iramutinya. Cyo tuma nakubwiye nti ivyo ni byo kwitondera. Urumva ntabyo mubwira. Genda ukore ivyo uriko urakora, ibisigaye nzokimenyera. Genda. Sawa. Zahira, ndibaza amaze kumenya ukuri, sibyo? Nkuko nabikubwiye, uyu avuye ujya buringaniwe n'iryo hasa ryawe, bijya nakubwira yuko mwavutse muri babiri, ujya n'iryo hasa ryawe rya vrai, wabonye rero ukuntu musa, sibyo? Wabonye rero ukuntu musa, sibyo? Rero bisigura yuko hageze rero yuko kugera gutabara mama wawe na papa wawe n'iriya ifuko turisubiza mu muryango. Hajya ndazi ko ari mu bintu byinshi, burya ntabyo yarazi, mugabo nawe nyine yabonye yuko hariwo ari hasi agiye iwe. Hajya ndazi ko nawe agiye kuba mu bibazo byinshi cyane, agiye kwibaza byinshi cyane, kuko nibaza yuko ari bwo bwari bwa mbere mubonana, sibyo? Muyomba, jewe ndumva ndumiwe, kuko ndiko mbona sitari yose, ibintu vyagiye bimbako byose, ndiko mbona umuco wavyo no munsi. None kubera iki abavyeyi banje bahisemo kumpisha ibi bintu? Nubwo nabikubwiye hariya, niba ari kubikubwira yuko kubera yuko batari bazi yuko exactement yuko iri hasa ryawe rihari cyangwa ridahari. None kumbwira ati mwe muravuze muri mahasa. Ntigishoboka. Habaye iki n'iki? Ntigishoboka. N'iki, Icyo byari oni, icyo oni ni nka stress bari kugutera, ni nka stress bari kugutera, kuko wowe ihasa, urumva amahasa aba afise ukuntu aba abaho, urumva afise ukuntu agira ama feelings yabo, urumva kubwira nabikubwiye yuko bitari gukunda, bo baguhishije, urumva bari barindiriye ko kumbure niwamara kuba iwawe umaze gushinga urwawe aba ariho bagira gute babigushyira ku mayange, urumva ariko byabaye ngombwa yuko ubimenya bivanye n'ibibazo uyu wundi ariko aragutera agushiramo, urashumva? Rero Ndabona. Uko niko kuri guca mu ziko ntigushe, uko niko kuri guca mu ziko ntigushe, rirya ni ryo hasa ryawe. Ndababaje cyane n'imibereho y'ihasa ryanje, kwaboneka kurya urumva kwasuye kunyica. Erega burya umwana uko arezwe niko akura, bisigura yuko umuryango wiwe aho yakuriye, nimba atari ababyeyi biwe na bagenzi biwe, ni rwa rukuku. Ariko Urumva. uko biri kose sinshobora guta imikomo ku bavyeyi banje. Oya. Imikomo ndayita kuba bajya bakoze kijya kibi cyo kumutora. N'ubundi kandi abo rero ntibaramenyekana, kuko abo bamenyekanye nabo nyine bohanwa n'amategeko, kuko bagize ikintu kibi rwose. Kwiba ihasa, kwiba umwana ni ikosa rihanwa n'amategeko. Muyomba, turekane kwanza n'iyi débat y'ibi bintu byacu by'amahasa. Nshaka kumenya abavyeyi bacu tubaronka gute, abavyeyi banje ndababona gute, abavyeyi banje basubira kuba muhira gute? Nico kintu nshaka kumenya. Nico tugiye gukorera ko tumenya aho bari, urumva, tumenya aho bari neza na neza, hama tuzomenya ico dukora. Ahubwo ngenda nakwereke, ngenda nakwereke. Shahir, burya ibintu dufatanyije hama uko kweko bwije inkuru ziguma zihindagurika, ariko uko biri kose ukuri kuzokwama ari ukuri, ukuri kwama kwigaragaza. Shahir, ukuri ni kujya nyene, Amalia yaraduhemukiye. Yes. Gute ko ntakutaho? Yaduhemukiye gute ko yatubwiye ukuri? Mbe wobuzi Amari ahari? Wobuzi Amari aho ahageze? Oya, maze igihe ntamubona. Amalia yaromotse, ntakiri ngaha kandi mu gisagara ca Bujumbura. Kubera yomose, kubera yiyagiriza iki? Ikibi c'iwawe, urahonyanga ibintu ubibona kandi ubizi. Ukuri ni kurya nyene, bajya abavyeyi si abavyeyi biwawe, kandi wewe urafise irasa ry'iwawe, kandi Amalia niwe munyamabanga makuru. Urazi ko wakuriye mu maboko yiwiwe, ukomoka kuri we. Rero yashatse guhisha ukuri. Uguruka amaso wewe. Basi, ibyo biramaze. Ntekereza uwanyu bukeye hazaya, bukeye hazaya. Mbe burya wowe urazi kurya yitwa ko ari mama wawe cyangwa ari papa wawe? Ico gusa burya umwana w'umuntu ntabura icyo asa n'umubyeyi wiwe, kuva ku intoki wawe mpaka mu mushaki wawe, bajya nta na kimwe gusa. Okay, ibyo tubireke kwanza. Uribuka igihe bajya batanu aribo bitwa ko ari ababyeyi wawe, ubwa mbere na mbere umutama yaguma avuga ati: "Wa mwana wanjye, ibiki n'ibiki, ererere ererere, umwana yibukira ababyeyi." Mugabo baje guhishuka mu nyuma y'uko wewe atari ujya mwana w'iwabo basanzwe bareze, basanzwe babana. Jijuka, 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 koresha ubwenge. Kuba bicaye ibi. Ntukajye inama, koresha ubwenge. So we have to do something. Don't think that's bullshit, it's nothing. Amalia, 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 Amalia yaratubeshe. Nashatse kwica, kumbe nashatse kwica umubyeyi wanjye. Can you imagine? Kubera Amalia, Amalia. Aho bingira umutima ni kwimbabarira. Mana, ngiye kubaho gute? Ukuri kuri hehe? Ukuri kuri hehe? Uri ni ukunyene. Ko utahazi nuko utahazi ibijyanye na ibyaye, ukuri kuri hehe? Wait, wait, calm down, calm down. Ah. Ndafise solution, ndafise inzira ya hafi. Icyo tugiye gukora ni ukurondera Amani, urumva, tumushyire ngaho mu yacu, tumufyonyagure, tumufyonyagure, azotubwira ukuri neza 100%, uzakuzuza byose. Amalia tumukura hehe? Uburundi bwacu ni buto mani, ntucibagire icyo kintu, kandi isi Mariya. irazunguruka. Yashaka kumenya ukuri, ababyeyi banjye n'abahe? Shahir, don't be stupid like that. Ukuri wamaze kukumenya. What's wrong with you? Ngo icyemezo. Icyemezo kirusha kiriya hali. Shahir, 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 reka kuba ikijuju gushika hiyo hose. Urumva? Ukwiye kwemeza umwana ushaka. Ukwiye kwemeza, ubwira, mbwira, mbwira, ukwe. Rijya hasa ni jini. Ni shetani. Hajya ujya umuravye ukiraba hari kirusha ico kintu. Eh? Ukuhe kuri kandi ushaka. Imana ikureme bushasha. Niko ndabibona. Jijuka, jijuka, jijuka. Ndabibona. Open your mind. Niko ndabibona. Ujya ndamuravye nawe nkakuraba, ndabatandukaniza ku mpuzu ziwawe, ariko buri kintu kimwe do ashis kazeti. Tumpige Amalia, Amalia byo nzomuhekenya n'amenyo, nta kumwica, nzomuhimbura urutoki rumwe ku rundi, umubiri wose ndawusangaza, ndamuhekenye. Amalia nzomubwira ikintu izoba ari history igihugu cyose, nzomukorera ikintu abantu batazopfa bari babiri. Amalia ankoze ku mutima, Amalia ankoze ku maraso, ankoze mu bwenge. Ushaka kwiheka, kwikora mu nda jewe, ushaka kwica abavyeyi wanje. Amalia. So we are so stressed, we have a lot of stress. Ntaita gusiga numwe ari musi. Itabi ndafise na whisky muri kigo rero hari basareba Ntaita kumwe. Hashaka tukura bose twese, ntabwo babifise rero. Amalia nzomurasa charge yose nzomuherera. Shahir, Shahir, wewe ntugire ikibazo, burya ibiserutse ni igihe cy'isuka notso. Oya, ntagize gusa byinshi, isuka iwanjye yarameze neza. Kira kwanza umuti. Akira akabirya, akira ku bizango k'abagabo. Ah, hey, uri n'umwanya wo guhimba. Wavuze iki? Iyo ni insiguro yerekana icyo tuzokora. Amani, ni ukumwotsa. Piga moshi, piga moshi, piga moshi. Wamaze kubona umuntu agira inyama z'abantu? Mbona yuko ntayo mbega Amalia. Uyu ni nka Amalia. Amalia, nzogukwiga nkuku. Nzogukwiga nkuku nyene maye kwigira itabi. Amalia nawe tuzohura yakuye. Nigitwa tuzohana ikiziga ciwe. Nabi. Anyway, tulinde bukamusika. Urazi ko itabi uruhare runini. So, umunsi wabonetse kandi byose tugiye kubirangiza mu maguru mashya. Numva ngo nari kukubarira, ariko ngo ngo biranteye isoni kukubarira, ariko nkaca mbona nta wundi nobwira ibibazo ufise cyangwa ingorane ufise atari bo mama wanje, bazi ko ari we fise. Urya muhungu yamye ngaha azananye na muvyaranje. Yego. Je numva umengo namukunze, yani kuva ndamubona numva ata amahoro, yani sinigeze niyumva ukuye aho hambere hahise, ariko ubu numva umengo hari ikintu cyahindutse mu mutima, numva umengo kweri namukunze kabisa. Niyo namye numvira ndamubarire cyangwa Irene. Yewe. Byumvira kireka banza kwanze mbanze mpanuze mama wanje numve ico mbariye. Yewe gaye mwana. Nta mukobwa akunda umuhungu avuga ko afise urukundo ku muhungu. Umuhungu niwe akunda umukobwa. Ntaho byakabonetse mu Kirundi kazi c'iwacu. Yewe. Mbega mama, ya gukunda none je nari nzi uwo ari wese ko ari kuri we gukunda, none ko abahungu Oya, kandi bajya abahungu n'abo mu gisagara, n'abahungu bo mu gisagara n'umuhungu wo mu gisagara. Oya mwana. None ka mama ngire gute? None ni impfira indani kweri kandi Wicwa n'ikiga mwana, gumya ibanga ry'Abarundi kazi. Nari nzi ko ushobora no kumfasha, none nawe uciye uja mu banki ati ngubu n'ukuri umuntu namukunze. Oya, gumya ibanga ry'Abarundi kazi. Yani kuva ndamubona numva hari ikintu cyahindutse, sinzi, mwibaza ngo uraza kumfasha, none raba nawe uri mama wanje uciye uvuga ngo nta mukobwa akunda. Cigike abakobwa bubu. None abo bahungu bose baba banyi bo ngaho hepfo ko nama numva bambwira ngo amara ndagukunda ibiki n'ibiki n'ibiki, ko bo bavyubaka kumbarira, nanje sinari bwaronke uwo niyumvamwo, ariko urya muhungu kuva ndamubona mana nabuze umutekano, ya nabuze amahoro. Yaye mwananje, oya oya oya. Niwihangane, niwihangane. Niwihangane, ujya muhungu n'uwo mu gisagara nta nico yokumarira. None si wasawa tugiye kuba mu gisagara nk'abandi tuzoguma tubino? Ahubwo mama wari kumfasha ukagenda None ga mwana, ukabimubwira umukobwa wanje jewe ubona ko mbaye mu Kirundi ndi umuntu, nubona ko meze neza, ubona mbaye iki? Je hangira uraza no kumfasha, none raba. Ko nabonye ko naronse umutama wo mu Kirundi, ntubona je hoho ko meze neza? Mwana, gumya ibanga ry'Abarundikazi mwana wanje, uzoronka umugabo wundi wo mu Kirundi n'iwacu nyene. Abantu abo bo mu gisagara nacyo bamaze. None nemere mperega nabaye Erega mu rukundo nuhwera. si jewe. Natwe twarabaye abakobwa, twaraciye mu buto mwana. Guma hamwe, gumya umutima, uzoronka umugabo. Nta muhungu, Je ndabona umukobwa atari ntakunda kumfasha. umuhungu, umuhungu niwe akunda umukobwa, kandi ujya nawe ni uwo mu gisagara. Nabikubariye Umukobwa wo mu nibaza Kirundi yuko hari uzoronka ikiza no umuhungu wo mu kumfasha. Kirundi kazi wacu. Urabona baciye umugani uko ngo ingenzabuhoro y'umusiba yayishikanye ku mugezi, kandi uwitonze amira ibinoze. Ubu harageze aho wiyanka kutazoronka umugabo. Si ukuvuga ngo ni ukwiyanka mama, ni kubera namukunze kandi namubonye ubu, nawe nari nzi ko yari kumwe na mubyaranje, kurya hariho icumvamwo, nawe nkagira wowe uraza kumfasha ushike harya mubare umukobwa wanje nuku nuku nuku, none raba. Erega mubyara we nawe aracari muto, mwese muracafise ubwenge bungana, muracari bato, gusa muracari njana n'abagenda. Nujya mubyara wawe ntaco aramenya, ntacazi, nta na gitoyi yo guhanura ikiga mwana. Nta kundi. Nihangane. Tenyenye uzoronka umugabo. Kanigire kwanza kuryama kuko ndabona ntacyo kandi nari nzi ko umfasha. Genda uryame mwana, ariko wiyumvire yuko ibyo bitabaho.